Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ โครงการไทยช่วยไทย plus 64 ลงทะเบียน leh g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ yehˇ ceˇ mehˍ. Maˇ yehˇ ve law k'o, leuˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yuˬ hk'awꞈ taˍ ve ceˇ. โครงการไทยช่วยไทย plus awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ g'a ve yoˬ. Awˇ ha pa piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 1000 baꞈ keu laˇ taˍ ve lehˬ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui 333 baꞈ yehˇ g'a ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 200 baꞈ tawˆ laˇ leh, neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ paˇ awˬ 133 baꞈ tawˆ a leh awˬ pawˇ daꞈ leh, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ pa caˇ pa yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, teˇ ha pa pon teˇ ha pa ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Hkawꞈ ha pa awˬ pon law k'o, 30 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ. Suhˍ ha pa awˬ pon law k'o, 1000 baꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ loꞈ la ve ceˇ. Teˇ ha pa pon teˇ ha pa ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Pawˇ daꞈ teh a leh maˇ la htaˇ teˇ pawˆ tiˉ yehˇ k'oˆ ve maˇ g'a ceˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ hawˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ โครงการไทยช่วยไทย plus 64 ลงทะเบียน leh g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ yehˇ ceˇ mehˍ. Maˇ yehˇ ve law k'o, leuˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yuˬ hk'awꞈ taˍ ve ceˇ. โครงการไทยช่วยไทย plus awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ g'a ve yoˬ. Awˇ ha pa piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 1000 baꞈ keu laˇ taˍ ve lehˬ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui 333 baꞈ yehˇ g'a ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 200 baꞈ tawˆ laˇ leh, neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ paˇ awˬ 133 baꞈ tawˆ a leh awˬ pawˇ daꞈ leh, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ pa caˇ pa yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, teˇ ha pa pon teˇ ha pa ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Hkawꞈ ha pa awˬ pon law k'o, 30 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ. Suhˍ ha pa awˬ pon law k'o, 1000 baꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ loꞈ la ve ceˇ. Teˇ ha pa pon teˇ ha pa ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Pawˇ daꞈ teh a leh maˇ la htaˇ teˇ pawˆ tiˉ yehˇ k'oˆ ve maˇ g'a ceˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ hawˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ โครงการไทยช่วยไทย plus 64 ลงทะเบียน leh g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ yehˇ ceˇ mehˍ. Maˇ yehˇ ve law k'o, leuˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yuˬ hk'awꞈ taˍ ve ceˇ. โครงการไทยช่วยไทย plus awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ g'a ve yoˬ. Awˇ ha pa piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 1000 baꞈ keu laˇ taˍ ve lehˬ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui 333 baꞈ yehˇ g'a ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 200 baꞈ tawˆ laˇ leh, neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ paˇ awˬ 133 baꞈ tawˆ a leh awˬ pawˇ daꞈ leh, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ pa caˇ pa yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, teˇ ha pa pon teˇ ha pa ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Hkawꞈ ha pa awˬ pon law k'o, 30 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ. Suhˍ ha pa awˬ pon law k'o, 1000 baꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ loꞈ la ve ceˇ. Teˇ ha pa pon teˇ ha pa ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Pawˇ daꞈ teh a leh maˇ la htaˇ teˇ pawˆ tiˉ yehˇ k'oˆ ve maˇ g'a ceˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ hawˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.